Qıyınlaw bolıp turıptı másele, biraq Quda qálese, sizler bir layk bassańız, kommentariya jazsańız, bári jaqsı bolıp keter dep tilekles bolıp turıppan. Tabıladı, Quda qálese, izleymiz, aqtaramız, járdem bereyik, járdem bereyik, ázizler. Járdemimizdi ayamayıq, birleseyik usınday jaqsı máseleler boyınsha. 160 million somǵa shekemgi bolǵan 21, 22den, endi 23, 26 dep qoyıptı, endi 23, 26dan tawılmaytuǵını anıq bilip turman, biraq 21, 22de, máyli, remontı nol bola qoysın, ishinde tis shuqlaytın shóbi joq bola qoysın, tórt diywal, remontı wayran bolıp atqan bola qoysın, máyli, máyli, 160 millionǵa eki xanalı kvartira kerek deydi, ázizler. Joq emes, bar, men bilemen, men júregim sezip turıptı, bar usı zat. Kimlerdur sol burınnan sońǵı kvartirasın ilip, úyinde jatırıptı, sonday bir gilt. Satıp jiberiń, iltimas. Bir me, eki me, úsh pe, tórt pe, bes pe, parqı joq, iltimas, usı adamdı bir kvartiralı qılıp jibereyik. 90 kodı menen 700diń ózi, 27 92, 91 kodı menen 303 95 13 nomerine baylanısıń. Men beremen sol 160 millionǵa, mende eki xanalı kvartira bar 22de ya 21de dep aytıń. Álbette, qattıǵa quwanadı. Sizge 160 million pul menen qosa jaqsı bir aq pátiyaların, duwaların da beredi. Sonıń ushın, iltimas, itibarsız bolmayıq, biypárwa bolmayıq. Awır másele, qıyın másele, biraq bar, 21de, 22de usınday kvartiralar tapsa boladı. Makler, rieltorlarsız hám taǵı basqa da ortada pullı mápler jolında úy-jay alıp satıwshılar hám úy-jay satıp áperiwshilersiz tuwrıdan-tuwrı úy iyesi menen sawdalasıp, úy-jay satıp alǵıńız kelse, marhamat, bizlerdiń ofisimizǵa kelseńiz boladı. Sizge siz qálegen tiptaǵı úy-jaydı satıp alıp beriwdiń barlıq imkaniyatların, ilajların qılamız. Ne kerek? Plan kerek pe, magazin kerek pe, eki etaj úy kerek pe, bir etaj úy kerek pe, tolıq pitpegen úy kerek pe? Bar, ózińizdiń aqshańızdıń, jaǵdayıńızdı aytıp keliń. Barlıq ilajların qılıw ushın hárekette bolamız. Biz sizdi usınday úy-jay satıp alıw ushın óz ofisimizde kútip qalamız. Keyingi videolarda kóriskenshe.